puag no na yom. Wb rau teeb wb tas ntsia no wb yuav hau tawm rau tuaj mus ib yam li no na. Hauv dej npwm pais nrad niam hlob nkawd muab, muab qhov dej me ab no, dej pem no. Los txhij los txhua rau vaj hauv kev lawm. Tsoom kwv tsoom tij tsoom me nyuam tsoom niam tsoom txiv sawv daws tuaj muab nws ntuj khi khov khaws, muab nws plig khi khov kho rau hauv vaj hauv loog, muab tsis tau kev hlob plig tsis tau kev tawm lawm. Hnub no nim no npias no tuaj mus yog tus me npias, sab pem no yog tus me saib, nim no plig thiab puas los txhij, saib hauv thiab puas los txhua hais no na. Nim no yuav txhawb nws, nim no poob nws hmoov, txhawb nws roob noj roob haus, txhawb nws rooj dej rooj chaw, rov qab rau nws mus nim no kaw rau qab phu, nws noj kom nim no tsis txawj tag, txawj mus kaw rau qab nras kom nws noj tsis txawj du hais no na. Ib kuam neb haus ne ces kom lawv saib plig kiag mus, saib. Tsis tau saib es thiaj li saib plig no. Mas nrov ziag no xwb mas. Txog ntawm uas niam plig thiab txiv plig no ces nkawd saib plig mus lawm. Nyob zoo tab sis tsis nyob. Nyob zoo, nyob zoo tab sis tsuas zoo nyob. Nyob zoo tab sis tsis nyob. Yog ua cas tias no muaj ib co mob no, muaj ib niag, ib kuam tau muaj no tiag. Ib zoo neej no ces hais tias yuav ua neeb no, nyob sab tes yuav ua li, yog cov mob no, muaj ib tug paj nyaj no, muab ua, nej puas muaj diav? Nej puas muaj diav? Muab diav los ya. Puas tas twb tso diav thoob plaws rooj sav. Diav muaj kawg. Twb muab tso thoob plaws rooj. Haus los na. Cas txiv Paj thiab txiv nkawd tsis tuaj na? Paj tsis khoom. Txiv Paj Ntuag tsis khoom tab sis noj mov tab sis mas kov kiag kawg xwb ne. Yog tias tus qhua mas los yog tus kem no mas ntshai tsis tau, yeej tsis khoom tab sis mas yog yus kwv yus tij hauv vaj hauv tsev lawm yuav khoom. Ua ntawd puas tas kuv thiaj tias, o, yog zoo no mas ntshe yuav tsis kam ua Hmoob Vaj lauj, kuv twb tseem dag ntawd ntag lauj. Lwm hnub ces txog yus ces lawv tsis khoom thiab lawm yuav cas no. Rov qab tes ntxiv los.